Skizofrenia tipe 3 ya, Dit ya. Salah selama ini, mohon maaf karena mulai besok kita menjalankan puasa dengan hari ini. Iya, mudah-mudahan lancar itu kan. Sisi tamu kita saya, Oki Trinova dan juga rekan kami. Terima kasih atas perhatian Anda. Selamat malam dan selamat. Skizofrenia tipe 3. Après nager. Parle, parle. Parle. Tu n'es pas un chat. Parle, allez. Qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui? Allez, parle. Qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui? Le matin? Tu es allé où?